lapho sikhoyo ke phaki Cups Events lapho sikhona besichilo ke sathi silinde yena phaki ubawo uzincedile tiye sathi sincokele naye ke ngemiba yemichado into yobana yintoni umchado zeyiphi mhlawumbi inhlobo zemichado ezikhoyo because siyabona abantu abaninzi bangena emchadweni bengayi-understand into yobana yintoni le nto ingumchado okanye mhlawumbi omnye umntu wazi nje into yoba fanele etshadile akazazi iziteps kufanele azithathe xa ezawutshata azibone seyingaphakathi into yoba mhlawumbi le nto iyamdisadvantage le nto yoba abe seyingene kule type yomtshato angene kuye bawam masikubulise sikwamkele kwi-Cups podcast kunjani namhlanje Ndiyabulela kakhulu siyaphila sibulela ukugcina yes ndiyazibulisela ke nami kubaphulaphuli kwindawo baphulaphule kube kuzo nakubadidiyeli benkqubo podcast asiqala kuqala siye kwindawo yoba ubawo losincokola naye ngubani ngoba abantu abaninzi mhlawumbi bamazi azazi into yoba yena ngubani losincokola naye namhlanje iyintoni umsebenzi wakhe ndinguzincedile Tiya ndisebenza njengommeli apha eMthatha ndiligqwetha ke lenkundla ephakamileyo okay inkundla ephakamileyo sangayathi thina yi-magistrate okanye yeyiphi xa ikhumshwa ngesilungu high court igqwetha ke le nkundla ephakamileyo bawam namhlanje sikumemile kuba sifuna uncokola ngemiba yemitshato into yoba mhlawumbi ingaba zikhona iintlobo zemitshato okanye umtshato lona yinto enye ebathe abantu ababini mhlawumbi xa begqibile kuyo bangena emtshatweni yintoni umtshato wona xa unothi ubuzo mhlawumbi kuthiwe define umtshato ungathi yintoni umtshato umtshato yindibaniselana yabantu ababini okay benenjongo zokuba bangokha ke ikamva labo bobabini okay kuyenzeka ke ngamanye amaxesha babe ngaphezulu kwesibini ke ndilalela ndifuna naleyo ngenxa ke yeemeko ezingafaniyo zabantu okay kodwa ke umtshato basically kukudibana kwabantu ababini bene-intention enye befuna ukwakha ikamva nokwakha ifemeli okay uthi ke xa ithetha omnye umfundisi ngenye imini uthi kumtshato funeka kube khona one vision okay because if there are two visions English teaches us that two means die okay. There will be divisions okay and ifuna ke ibe nayo ne-supervision okay something to monitor it uba sisahamba kule nto na so umtshato basically ndingathi yi-union enjalo okay kuyadependa ke uba kule union uya civil na noba uya customary okay kuxhomekeke emntwini ngenxa ke obviously ngoba sine-democracy okay now uya ke ngoku le nto ndizawuya kuyo into yobana mhlawumbi njengoba kukhona iintlobo zemitshato siyeva asiqinisekanga thina mhlawumbi asikatshati notshata zeziphi iintlobo zemitshato umntu angathi angene kuyo iintlobo zemitshato ezikhona kumthetho wethu walapha eMzantsi Afrika sinayo i-civil union kwinto ekuthiwa yi-customary marriage sorry kuthiwa in community of property okay kube khona i-civil union ka-out of community of property okay kube khona another one ekuthiwa iba ne-antenuptial contract i-antenuptial contract ke sisivumelwano nesibhambathiso phakathi kwaba bantu babini bangena kwi-marriage uba bangena kule marriage now inento ekuthiwa i-accrual system okay kube khona engenayo i-accrual system xa ingenayo i-accrual system it means out of community of property clean okay eyakho yeyakho eyam yeyam okay but xa ine-accrual system la antenuptial contract ithetha ukuba ingxako ze unazo zamatyala akho NSFAS nentoni ngawakho okay nam ngawam uba uze uneemoto ezimbini nemizi emithathu yeyakho but uqala namhlanje whatever sizaba nayo yeyethu sobabini okay i-civil union in community of property yona i-straightforward into yoba eyam yeyakho eyakho yeyam okay kube khona ke ngoku ne-customary marriage i-customary marriage ifana no-in community of property okay but umahluko kuzo zombini kukuba kwenye uba ne-proof in the form of i-marriage certificate okay
kwenye awubina proof ye marriage certificate uba ne proof yamanqina abantu abekhona bengonozakuzakho. Okay. Yeah. Masiqale kulo umtshato wokuqala besithethe ngawo othi in community of property. Mhlawumbi kukhona into eninzi abantu abaye bangayiqondi. Okanye masiqale kulaa ndawo ethi lo mtshato wamanqina. Lo mtshato wamanqina ingaba ke ngoku xa sekukhona ingxabano phakathi kwam nalo mntu sitshate naye. Sitshate ngola hlobo lukatsiki, if I may call it. Kusinengxabano esinayo ke ngoku. Ndiyakwazi iyamameleka into yomtshato katsiki pha eHigh Court. Mhlawumbi ke ngosiyaxabana, mhlawumbi sinabantwana. Ndiyafuna ukohlulela ezi zinto kodwa azange siye uyosayina ephepheni. Siyakwazi ke ngoku into yobana ixoxe into enjalo pha eCourt. Mhlawumbi masiqale mkhulwa wam le ndawo yoba yonke imitshato customary, civil, apho iqhawulwa khona iqhawulwe court qha. Okay. Ayikho enye indawo eqhawulwa kuyo. Awuye umgxothe umfazi okanye agoduke enze loo nto ukuthi nidivorcile. Uba ugodukile aniyange court for uba kube khona i-decree of divorce. Lo mtshato still exists. Okay. Noba ungaba nomnye umfazi Okay. agoduke lowa uhlale futhi for 20 years engekho. Ubutshate for 20 years. Remember phaya kwa Home Affairs akazuvela lo customary umtshato. Okay. Uzaba ngathi uyaqala xa uyapha. Okay. But ingxaki mhla ke ngoku kwathiwa ubhubhile. Okay. Aphakame lamfazi emva ko20 years esethi uzofuna ihafu ye-estate. Now i-court will be left with no option ba inalifaye lo mtshato we-civil. Okay. Iwuchitha ngoba la mtshato wokuqala zangachithwe. Okay. Uyabona. Abantu abaninzi ke ibabethile lonto kakhulu. Iyaxakekisa ngamaxesha amaninzi. Iba yingxaki xa kufuneka kwabiwe i-estate sele ebhubhile omnye kwezi parties zombini. And amaxesha amaninzi uye ufumanise into ba lo uyindoda mhlambi wamgxotha umfazi okanye wambetha obohlukana. But ababi nayo i-decree of divorce. Then ke ngoku la mtshato still exist noba ngaba we civil union. Nansi indawo benifuna ukuya kuyo. Kulento buyithetha i-customary marriage in community of property. Okay. Now the only thing that you need to prove uba la mtshato was a customary marriage. You need uzadinga aba bantu babenganozakuzakho. Okay. Makukhe kwenzeke ngokuthiwa unozakuzakho bonke babhubha bomabini amacala. Umama kamyeni nokankosikazi notata i-parents nazo zingamanqina. Okay. That court can listen to evidence yabo. Okay. Xa befaka i-affidavit besithi hayi mina samtshatisela kula family. But ke mhlambi before sibe singadwela much masiqala lapha kwi-Recognition of Customary Marriages Act inezinto ze-requirements ezifunayo in order for a customary marriage to be valid. Okay. One of the things i-requirement yokuqala ithi there must be no lobola negotiations. Okay. Ithi there must be payment of sum. Okay. Usibambe sesingesi. Payment of sum kube Ithi khona payment of sum. kubekho into eyileyo noba igqitywanga. Yeke. Ithetha ukutsho lo sesingesi. Exactly. Okay. Kuthiwe kube khona i-official handing over of the bride. Okay. Intokazi le kube khona into eyenziweyo egqithisayo. Iyahamba isiwa kulomyeni. Iswa kulomyeni. Ifika pha ngamaxesha amaninzi ikhatshiwe khona abantu abayikhaphileyo bakwayo sesana bayo ufike bebunxiba njengabo. Le babe babahle nabo. Exactly. Now kube khona ngokwala act ibhale ngelanguage eziyi-5. Okay. Performance of a ceremony called utsiki. Okay. Ibhalo. Ikhona incwadi le nto. Now zizo ke i-requirements of a customary marriage in order for it to be valid. Ayizuba valid ke ubangaba kukhona elekishayo kwezi zinto. Okay. Umzekelo
zibe khona ilobola negotiations, yes kube khona i-payment eyenziwe of the entire lobola. okay But if azenziwanga the other requirements, it means it does not qualify as a le valid customer yesithathu ke rent. ngone yokugqibela yokugqithiswa Official handing over. yes Kube khona usam kaloku sithe uyibhatele total. okay wayigqiba But khange yenziwe official handing handing over. over yes Khange yenziwe performance of that ceremony called utsiki. okay Then it becomes a problem. ukuba mhlawumbi ke ngoku uye akhangenziwa utsiki ndifuna mhlawumbi siye apho athi omnye akamazi utsiki kuba yintoni kodwa ikhona into eyenziwayo kwaye kwagqithiswa ezi family zaye zamzisa umakoti lo Maske sithi mhlambi abantu bakholiweyo ake bathi Okay. utsiki abamenzi ntontoni. mm. What matters the official handing over of the bride. oh And remember, oh either you come with the ceremony traditionally okay or religiously, but funeke thiywe igama lamntu. okay Once ke okay. ngwathiywa nela gama, Mm. then it means lamntu lo i-marriage yakhe is valid in all respects. And remember, if it's a customary marriage, it means then utshatile in community of property. Maske sizapha kuthi ke singama abantu abantsundu singabantu abantsundu. Uyakhumbula uba kuthi xa sitshata qale kutshatwe customarily yes and then ke decide whatever Yes. after that. ndiyakanyapha Now uba ngaba utshate ucustomary wamyeka awenza nto ngapha koko nahlala nanezi family nakhulisa abantwana kwathini, then it means nitshate in community of property qha ayixoxisa. okay And also funeka ayoqhawulwa phi ecourt. court Ikhona iprocess eyayikade ikhona yajikwa yi-case law eyayisithi there must be a performance of there must be a process called ukukhetha for the groom's family ihambe iye kulo bride bayothi bayofuna iinkomo zabo bazokhetha. okay Then xa beyokhetha ke ngoku ngokwalamthetho babeyeke bafike bachaze batshatshwe zonto bazitshatshwayo bese bazolanda ilobola yabo. okay But ke ngoku the case law dictates uba yonke imitshato mayiqhawulwe court, ecourt okay makungabe kusenziwe into zokukhetha nokuthini. So yonke ngoku imitshato iqhawulwe court. And then umntu xa etshate customary, after that ke what follows into yoba it's either umntu uzafuna usayina i-antenuptial contract okanye aye kumfundisi okanye aye kwa-home affairs, then abe ke ngoku lo mtshato i-civil union angena kuyo. ndifuna ke ngoku sithethe ngale nto yoba ndilobolile Yes. emveni koba ndilobolile wasamcela kwathiwa uzawuza apha ekhaya ndibe nengqondo ke ngoku ethi andifuni eyam ibe yakhe, andifuni into yobana sibe in community of property. Ayizundichana xa sendisiya ke ngoku laa nto leyana mva xa ndisithi ndiya e-home affairs okanye xa ndisithi ndiya kumfundisi, akuzithiwa xa ndifika phaa kuthiwe hayi kaloku siyayiva le nto uyicelayo nento uyifunayo kodwa ke ngoku sewuleyithi ubotshelelwe yile uqale wayenza wagqibela ngale. Ayizundibetha xa sendisiya ke ngoku kwinkundla zamatyala. Iza kubetha only if anivumelani no madam. Okay. Kufana nakwisithembu. Kwisithembu ukuze abe valid umtshato we-second wife, Okay. the first wife must give consent. Okay. If she does not give consent, that marriage is invalid. Yo. Now nalapha le mandisithi iyafana nayo, iyafana because ufana nomuntu othi khawunditshintshele uthi kuye owishi 20 rand umnike 100 rand Okay. uba nditshintshele, nguye onamandla kwelicala ngoku
uba akutshintshela kunike nala 80 rand ufunayo wayaxela uba ndine 50 rand Yeah. andinayo nye change because seletshatile already unomtshato ovalid anawo already ongu in community of property we customary marriage. Yes. Now wena uthi yiza society anti-nuptial contract uthi ayandivuma, then it means she wins Okay. or he wins. You whoever ongavumi will win. Yeah. Now but the bottom line of it into yoba umntu xa echata, it's always advisable uba before I propose uba aqale mhlawumbi bakhangele amagqwetha ekuthiwa zi-notary publics Okay. bayosayina la anti-nuptial contract. Xa besayina la anti-nuptial contract ke ngoku batsho into yoba siyadibaniselana okusuka ngokuya phambili Okay. okanye umuntu ugcina into zakhe omnye agcine into zakhe. Masike siye ke kulaa nto ubukhe ngathi uyayibuza yoba ye-advantages zale mitshato. Yes. Xa utshata in community of property, unfortunately abantu babelieve that ngoyena mtshato obonakalisa uba umuntu uzibophelele. Ba uyandithanda nyhani na Yeah. into etshoyo uba Yeah. kutheni lento babe benento ethi abantu kutheni lento sizawulungiselela iyantlukwano Yeah. sibe siqala into iye kuye bekho lo mbuzo lowo. Yeah. Unfortunately ke kwi-experience yam andinaye imbalwa ndiyaqenda phangele legalate Okay. 14 kaJune kaFebruary ka-2013 azongenza i-divorce eziyi-11. You. But what I learned kwezi divorce into yoba zinqabile ezika out of community of property Kugcwele u-in. Andiyazi ke noba into yoba omnye ngu-in omnye ngu-out, Okay. but kodwa if divorce ezixhaphakileyo zezika in community of property. Now ingxaki ke ngoku i-advantage yokutshata in community of property it's favorable kumuntu ongenanto Okay. kwi-marriage In community. in community of property. It favors umuntu ongenazinto, and also in most cases it puts lo unezinto at a disadvantage because lo ungenazinto wenza lento kuthiwa yi-extortion in literal meaning of the law, not lento ye-extortion ithethwayo. Ibizwa protection fee. Yeah, lento yoba ndithi yenza into uba uyenzi khona lento ndikubambe ngayo. Yeah. So that is the problem, because if akananto, let's say for instance udibana nenkambuca egqwetha enjengam engena pension engenantoni, Yeah. ube wena ulinesi okanye ungutitsha okanye ungugqirha uneminyaka eyi-20 ubangela une-pension phaa. Okay. Uba sizatshata in community of property ndine-claim yehalf yala pension Oh. and mna ndibe ndingenanto kweli cala ungazufumana nto kum because mna ngokomsebenzi wam andiqeshwanga ngurhulumente andinayo ipension. So umntu embeka ethe disadvantage lo une-pension because afuneka kuthathwe 50% wala pension yakhe anikwe mna ngoba yam yeyakho. Eyambe yakho. Yeah. So there is also another interpretation ye-street law ne-staff room law Okay. yokubelieve that xa udivorsa indlu izanikwa abantwana, Okay. and people forget uba akuthethwa ngabantwana kuthethwa ngedivorce yabantu ababini. Okay. Le divorce yabantu babini yindlu yabo, layo ndlu Ayondle yabantwana. abantwana le. Now it becomes a problem xa omnye sithi ndifuna ihalf abe sithi omnye hayi yabantwana. Okay. And then most of the time i-court iye ithi ngoku beningena lo mtshato beniyazi uba ningena kwi-in community of property. Yes. Ewe benizazi ii-consequences uba eyam yeyakho, amatyala wakho ngawam, izinto zakho zezam. Ewe hayi abantwana bazahlala esitratweni bazathini ithi kodwa hayi niyandilibazisa nini.
thithani ngalento section 7 subsection 7 Divorce Act 50-50 Okay. ningene nithani yazi lento then kuthiwe 50-50 ezinto zokuba indlu yabantwana nantoni zizinto ze-negotiations ezenziwa outside court. Okay. There is no law that you can stand with it uthi because of this act indlu mayinikwe Mayinikwe abantwana. abantwana. Yes, Ayikho akekho yes. umthetho othetha loo nto. So i-problem ke yemitshato natural iba kulento xa kuza divorce. Now i-advantage okanye i-disadvantage ka-out of community of property. Okay. Ku-out iqala with the perception Okay. yoba it's easy to get out. Yes. Yeah. Yes. Yes. Because xa uphuma nento zakho and then xa nomnye phuma nento zakhe. But i-advantage yakhe into yoba in an event kuba khona ingxaki zamatyala kuba lula ukuphunculisa zisindi assets. Okay. Natural. Yeah. Kanti xa ingu-in community of property akuphunculiseki. Nezi izezam i-assets. Yes. Xa ityala lenziwe ngumkam ku-in. Yeah. Ithetha uba loo nto leyo xa kuthimba khona language isetyenziswa ngabantu ithi yokuthimba. Yes. Ingandichaphazela Kakuhle. into yokokuba mhlawumbi kuthathwe ezizam iimoto ndibe mna ndingakhange nezetyala. Ingumgama wenze ityala okanye umyeni wam. Yes. Iyenzeka loo nto leyo ku-in. Yes. Oyena mzekelo uba nzima abebuhlungwana ebantwini abangoosisi. Kuxa utshate in community of property Okay. uphelelwe ngumsebenzi. Okay. Njengoba uphelelwe ngumsebenzi ufumana umntana ecaleni Okay. ungakwazi ukummaintaina laa mntana ummaintainwa ngulaa mfazi wakho Yho, ngomthetho. udina wo? Ewe kaloku ingxaki yakho yam eyam yiyakho. So ke ngoku this other the wife must pay maintenance yalo For lo mntana. mntwana. Yes. So uba mhlawumbi ndisiwe court ngulo andikwazi umondla ndiphelwe ngumsebenzi. Yes. Izawuthi court lo uphangelayo makondle umntana Kakuhle. ngoba singene kule nto sobabili. So ithetha ukuthi le nto ka-in community yonke into yam literally yonke into yam yakho manyani nyani ke xa kuthiwe nomntana wangaphandle. Yes. Injalo. Hayi. And remember Khohlakele. naxa ubhubhile xa kufuneka uqhekezwe i-estate but ke i-estate it's a Yeah. it's something else for another day. Yes. But the point endiya kuyo into yoba if ubutshate in community of property the surviving spouse will benefit whatever she benefits, but remember uno 50%. On the other 50% will get into ekuthiwa si-spousal share. Okay. And then ke uyoqokelwa bonke abantwana nabangaphandle nabaphi to come and benefit from i-estate katata wabo Aba bantwana funeka befumene bonke. bonke abantwana ngeli xesha ube semtshatweni naye wena. Yes. And ke ngoku mhlawumbi bangafumana kwezakho izinto wena mntu ungakhange wenze mntana ngaphandle Ngelinye ixesha. ngelinye ixesha. Hayi bukele sisancokola ke ngemiba yemitshato apha namhlanje sincokola naye ke uMr Dia ngezinto ezinokwenza nomitshato. Uyabuza omnye umbukeli pha kwababukeli bangabefundisi nabasindisiweyo into yokuba zenzeka kakhulukazi ezo zinto ezokwabantu banjalo abana akhange bamenywe abazali ngela xesha bekusenziwa la mtshato lo wakatsiki kodwa basaphila bonono zakho bangakwazi into yobana bayongqina zakho bangangqina abazali. Ewe bayakwazi. Bayakwazi abazali. Remember awona amangqina apha konozakuzakho. Okay, then ke ngabazali bangena Abazali engekho naturally ngokwe-customary law abazali ababikho kwi-lobola negotiations. Okay. Kuza oomalume. Okay. But because of i-setting ne-setup ye-society yethu ngoku ufika ootata beziyela ngokwabo kwi-lobola negotiations. Bengingabelo abe ngunozakuzakho aphinde bengutata. Kanti bengamelanga uba injalo bekumele uba kuya unozakuzakho oomalume notata omncinci nabo bayimele uba bayoxoxa ilobola. Saphethe imiba yemitshato wena mbukeli into yobana sisancokola about i-advantages ne-disadvantages zale mitshato yonke le mitshato lena. So siya deep ke ngoku kwinto ethi mhlawumbi le mithetho lesingayaziyo mhlawumbi thina ibetha abantu. Nditshatile ndachata ngalona umtshato katsiki
emveni koko ke ngoku njengoba utshilo into yobana umtshato wohlukaniswe court qha, ndihambe ke ngoku ndidicide ukutshata nomnye umntu. Ndakhe ke ngoku umzi nalo usephepheni umntu, yabona nto hayi, ndakhe umzi nalo wesibini, ndiwushiyile lowa. Okanye mhlawumbi besihlala ekhaya, mhlawumbi ndinkulu, besihlala ekhaya, ngoku ke ngoku ndiyokwakha umzi wam ke ngoku, ndiyatshata ke ngoku nomntu wesibini, siyasayina ke ngoku nalo apha kulona umtshato. Emveni koko ndibhubhe ngelishwa, uyakwazi lo nkosikazi lo weciki uyokleyim izinto zam kulaa mzi lowa womtshato, ngoba khange sohlukanise. Uyakwazi ufika athi zinto zam ezi, and mhlawumbi ube nazo ezi zinto emveni kokuba bohlukene, uzakhe nalo umfazi. Uyakwazi ke ngolo usuka hamba yokleyim ezaa zinto eziya. Uyakwazi. Into yokuqala xa bezayitshalenja into makunalifayo lamtshato wesibini. Okay. Ukunalifayo kwalamtshato kushiyeke lam customary marriage iyiyo evalid yodwa ke ngoku. Okay. Because what matters iba ngopho qale wenziwa umtshato. Okay. Now usually i-customary marriage iba nguye omdala. Ngelinye ixesha remember lo mfazi wokuqala we-customary marriage ushiywe ngapha ezilalini. Yes. Kwaphinde kwenziwa enye i-customary marriage nalo inozakuzako bayo. Yaphuma yona from i-customary marriage kwayiwe court kwayiwe ephepheni khona ne-certificate. Yes. But the bottom line is that umtshato valid lo oqala. So ayinanto ne-certificate lento into yokuba oyena mtshato uvalid, njengabantu abamhlawumbi bacinga into yobana oyena mtshato uvalid ngulo unephepha. Ithetha uba ke ngoku laa mtshato lo wokuqala nguye ovalid. Nguye ovalid ngulo oqala. And ke ngoku kuza kulaa mbuzo wakho. Ndiyakulambuza ngoba kuthiwani ke ngoku. Lo uyafika claim into zomyeni wakhe. Yo. Futhi ke azithathe. Ixhaphakile kuba ke sisemoyeni, zininzi ikheyisi ebezinjalo. Ukhona nomuntu wayengumphathiswa apha ephondweni. Okay. Wabhubha xa wayebhubha abantu bakwelicala lakho kwabo. Because there was a suspicion yobubulewe ngumyeni. Bayo invoke into yoba bayokhangela elalini uba zange khabe namfazi nalo. Okay. Kanti wayekhe wanaye bamvusa bavusa onozakuzaku banalifaya lamtshato. Ngoba babemsuspect uba nguye obulele lo mfazi. And lo mfazi wafumana imali zangorhulumente oba wayengu-MEC nento. So kwavuswa lamtshato uba lo mtshato lo wesibini invalid, makaphume lo bhuti akazofumana nto ngobiwe ecaleni. Ndiyapho ke ngoku sitshate u-50-50 nalo mntu. Kufika lo wakhe ngoku wokuqala katsiki, akho nto endiyifumanayo mna ke ngoku isabelo sakhe, okanye zizawuhamba naye zonke lo wokuqala ezi zinto. Nam kaloku ndingumfazi wakhe and kunjalo nje nam nditshate u-50-50. Ithini ke ngoku le nto ke ngoku? Akho nto endiyifumanayo mna. Alozofumana because wakho invalid. Yo. Ikhona i-divorce endandikhe ndayenza. Unfortunately le ntombazana ndandifunda nayo. Itshate nalo mfana, lo mfana odadewethu akaphangela nophangela lo mfana. Udadewethu wayokokha kulo mfana. Yo. Wokha naseMonti. Emva koko kwafika idate ye-divorce. Okay. Wafika ke kume sithi hayi uyavuma ka-challenge. Okay. Ndaqonda mncina wazinto wena uthetha nje. Ndawabhala ke mna kamaphepha ndalungiselela imeko. Okay. Ndathi kule ndawo yokudividwa kwe-estate wena ke uyofumana laa mzi laa ndlu ipha kowenu. Okay. Lo yena afumane liseMonti. Okay. Imoto yeyasebhankini kubisabhatalwayo yakhe yase-West Bank. Okay. In any case izaba yidebt uba siyifaka kwi-estate marriage ngcono siyiyeke ihlale kulo. Okay. Sathi ke because ubenefitile ubungaphangela iminyaka awunoba nesizathu sobuthi ufuna ipension yakhe. Okay. Afika la mfana faka notice to defend. Ndamxelela lo namfotela nje ngefoni ndathi bendokuxelele. Akwabi kudala ngiphele ne5 days yangena iplea. Ne-counter claim. Kwi-counter claim bathi okokuqala laa ndlu wayokhe ekhaya eMount. It was a donation.
andingeni wandawo kukwatata pha kokwam akho kwam phaya masixoxe ngale se-East London into uba siyohlula kanjani ndicela u-50% wayo ayingendawo leya leya sekhaya ingendawo i-donation uyakheza i-donation so nawe ke if uhleli emtshatweni nomntu kanti unomtshato anawo ovalid ongu-in community ongazange adissolve nawe uyadonate whatever uyenzayo you're just donating nantoni na oyenzayo i-donation ngoba lo uzawufika ebe ngowokuqala nomtshato valid awufumani kwanto wena ngu-50%. the only thing that will help you kukuba ube nelakhi yoba kanti uthe xa ebeyothenga imoto Okay. okanye beyothenga lo mzi wabuzwa phaa ubutshatile na kwathiwa makaze ne-certificate waza naso uyafika le ndlu uyabhaliswa ngani nobabili Okay. but remember Okay. it means ke ngokufuneka ithengisiwe because uthi xa benidibaniselene nisemgalelweni nomyeni wam kule ndlu xa siyithengise ndifumana u-50% kamyeni wam Uthatho wakho. uthatho wakho wena so le nto yelemitshato imbi injalo So nokokubana njengoba butshile into yobana lo we-certificate uyakwazi into yobana kuthiwe uyanalifaya kuthiwe awukho kodwa ke ngelakhi xa ye wasiphatha esi certificate njengoba sikhona so uyakwazi ke ngokucontest ufumane at least u-50% ungayifumani yonke le nto akwazi Yes. bacaphulelwe naye because ngumyeni wakhe naye lowa Akuthiwa- ngokomthetho in fact. akuthiwa ngumyeni wakhe Okay. but kuthiwa bebenomgalelo bedibaniselene Okay. nantsi iproof ke ngoba bebedibaniselene Akuthiwa nomgalelo. ngumyeni wakhe. No ayikuba ngumyeni wakhe Okay. but yinto eyiproof yoba naye ucontributile ekuthengweni kwale ndlu Okay. therefore ke ngoku awukwazi uvele ufike ke nguyoxuthe because remember ayibhaliswanga ngumyeni wakho wedwa but Yes. uba ngaba uthe kanti ibhaliswe ngaye yedwa umyeni Yedwa. Awuchola phansi. lo akazuchola naphantsi Yile nto kanye bendiyifuna because sithethe ngonalify into yobana siyawucika lo so ke ngoyenze kanjani xa ku-certificate uyayicacisa ke ngento yobana ithathwa as umgalelo babe uba bedibaniselene. bekudityaniseleene ayithathwa as into yobana kukhona omnye umtshato wesibini olapha. Now kukhona izinto ke ngoku eziye mhlawumbi zithethise besikhe sathetha ke ngoku ngomtshato wesithembu wale ndawo ethi ukuba uye wavuma unkosikazi lokuqala into yobana bekhona omnye benditshate mhlawumbi kulo wokuqala umtshato ngotsiki and my understanding ke is that ke ngoku lo tsiki lona ngu-50-50 na utata ekhaya ufuna ulanda wesibini ke ngoku unkosikazi ndivume and then ke ngolo wesibini mhlawumbi unkosikazi ngulo ufundileyo mhlawumbi kunalo wembola wokuqala bayosayina but ke sesiyi-understandileyo into yobana oyena ubalayo ngulowa wokuqala uvumile ke ngoku nalo wokuqala kuyohlukaniswa ke ngoku uno-50-50 ababini utata ke ngoku xa bebabini mhlawumbi abafazi abhubhe utata abe khona mhlawumbi azofuna ukleyima nalo unkosikazi omncinci entweni zikatata ithwani into enjalo ke ngoku kohlukaniswa njani in a case of into yobana utata uye wabhubha singakhange siye nasekubhubheni lo umncinci mhlawumbi ufike emva ufuna idivorce ithetha uba ke ngoku uza kohlukaniswa ezi zinto uthi ndiyaphuma kule uthi ndiyaphuma kule nto lebe ndiyingena into eyenzekayo ke kuleyo xa kunalifayo emveni kokuba lo sesi mhlawumbi uyaphuma okanye lo mtshato is nullified by death if la marriage is nullified by death lo tata ebhankini ebene-300 aba bafazi bathathu yes ulula la izawuba yi-100 rand 100 rand 100 rand rand kubo alright now alright. if lo uyaphuma kulo mtshato i-difference ke ngoku yinto yoba akazukwazi uphuma ne-100 azawuphuma ne-50 rand Okay. because utata uza kuba ne-50 rand ezinintsi yena Okay. and then aba bona they will share equally Okay. Okay. aba batshatiweyo umzekelo lo mzekelo we-300 kukuba if uthi uyadivorce u-first wife sizaxoxela phezu kwe-100 rand Yes. kule 100 rand une-50 rand nam ne-50 rand aphume Oh. sishiyeke naba sine-200 250 yethu. Le 50 rand leya yam ke. I200 le yabo bona. Okay. and then xa sifika apha izafika ibalwe la 250 uba mayisonele sobathathu and then ngoku siyithathe ngoku xa ingu-1/3 wayo simdivide Simdivide naye. Yho,
into ende lena mbukela ekhaya, especially xa kuthiwa mhlawumbi utshate ke ngoku mhlawumbi bavumelana bonke wanabo bonke kuyohlula kaniswa apha and funeka kulinganiwe setyenziswa imaths. Uyabuza omnye umbukeli apha efowunini into yokuba kukhona into ethethwayo ethi sizawuphuma nje kancinci siphinde sibuyele ethi xa ndithela wahlahlala nomntu mhlawumbi i-6 months le nto sahlalisana apha sancumisana unelungelo lobantu bana mhlawumbi xa ndithe nathi quthu aclaime kwezi zinto zam ngeli xesha singakhange sisayine nto, ngeli xesha ngakhange ndilobole mntu, ngeli xesha ngakhange ndenze nto. Inobunyani kangakanani loo nto leyo? hayi mkhulu wam si-street law eso yile Okay. sithi si-staff room law ayekho umthetho njalo, Awukho umthetho onjalo. ayekho umthetho njalo. So akho loo nto, akho mntu unawukleyima. Awukwazi ukukleyima kwi-situation enjalo. Okay. And also you must remember kule nto yokukleyima awukwazi ukleyima naxa umntu kukhona i-suspicion yobubulewe nguwe. Ye, mthina ngo. Ndiqala uyiva nqa ke leyo intsha. Ewe. You don't claim nakuba yi-estate noba lilifa likatata yakho uba Yes. kususpect ubulewe nguwe, Yes. you don't claim. Uba utshatile kubhilivwa that unkosikazi ubulewe nguwe, you don't claim, you don't benefit from estate. Masingene seke mke kule ndawo. Izityholo uzama ukutsho mos akho nto akaprove wanto apha. Yeah. Kusekwintsolo nezityholo zento bana lo mntu ubulewe nguwe. Mhlawumbi kweliphi icala okanye icandelo because singabantu abamnyama nyhani ke ikhona ihlobo lento ba umuntu abulawe mhlawumbi andiyazi bizwa ngantoni ngesilungu ento zethu i-black magic nantoni. Izityholo ezinjalo mhlawumbi zizawuprove kanjani with the court of law? Ukuze kuclaim kulindwa uba iprove into yokubana nguwe nyhani obuleyo iye ibekwe on hold. Uba ibekwe on hold ibekwe ixesha elingakanani? Kwi-black magic ayizu-entertainwa because ayizubana proof Okay. noba Yeah. singalinda for 10 years. Yes. But uba ngaba there is a suspicion yoba your hands have blood, Okay. ungabetheka because uzathi ngokulibeleka ukuba ukhangelwa amapolisa uxoxa Okay. abantu bakulo nkosikazi okanye uba ngumyeni babe beyisebenzisa la estate Oh. ngokwena uxoxayo ngabo, because you'll understand uba i-cases can take 3 years or 4 years ongaphezulu, uyabo ibe seyidelayile, but naturally bekusuppose into yoba iyabekwa ulindwe kude kuxoxwe ityala lide ligqitye. Once ke you are found guilty ibe awuzubenefit even if bekukhona iwill ethi makubenefithe yena. Yeah. Once kube khona into yoba your hands have blood, then you don't benefit. So ibe into ethetha uba ke ngoku kufuneka kubekho i-court case evuliweyo. Ayizuvele kuthiwe mhlawumbi court hayi siyamkhokelela kube kungekho court case eyavulwa into yokokubana maku-investigate. Maku-investigate. Awukwazi uma xa kho court case. Now let's talk about the money because imoto mhlawumbi bangazisebenzisa because imoto into esebenzisekayo. Ayimiswa imali bayakwazi nayo ikhupha bebhankini imali bayisebenzisa abantu bakulo myeni mhlawumbi ngeli xesha usalinde uclaima wena usaxoxa le case yakho into yoba mhlawumbi ungenzeka uba unegazi ezandleni zakho. Kaloku you must remember into eyenziwayo funeka kungcwatyiwe, Yes. funeka appointwe umntu ozawuba yi-executor once i-estate bengaphezulu 250,000, Okay. unless ibingaphantsi ke kukhutshwa i-letter of authority. So once ku-appointwe i-executor, i-executor izakwazi uya ebhankini. Xa isiya ebhankini i-executor iya as if the deceased person is still alive, ongathi kuyayena, Oh. Okay. because whatever yenzayo uyenza as if ibisenziwa Ngulo lo uphilayo. ubephila, so uzakwazi uyikhupha laa mali, uzakwazi uba distribute izinto athini. Ndikuvile. Sibuyele kule miba yomtshato. Lo besithetha ngaye ka-in community of property. Now sinabantu odadewethu njengoba ukhe watsho into yoba bayakwazi into yobana batshate mhlawumbi nommi wangaphandle. And then ulapha kulo mthetho wase-South Africa. Mhlawumbi noba yifana imithetho yamanye amazwe nalo walapha e-South Africa. Xa etshata ummi wangaphandle betshate lapha eMzantsi Afrika. Okokuqala kusebenza imithetho le yalapha eMzantsi Afrika kulo mtshato lowo okanye mhlawumbi lo ngowangaphandle akabandakanyeki kule mithetho yemitshato yalapha eMzantsi Afrika. Sithathe le nzulwini impela. Ewe. Kukhona into ekuthiwa
kwi-law yi-renvoy when there is a conflict of laws. Okay. Yes. Kwi-conflict of laws kuxa makuthiwe ngoku ngomso usayo ndiye eCote d'Ivoire. Okay. Ndifike phaa eAbidjan ndibone intombi yaseNamibia. Yes. Sitshate phaa eAbidjan. Siyakwazi xa sitshata uvumelana uba mabe ngomphi umthetho omawusebenze. Okay. Usebenzo wakho okanye owam. If asivumelana kufuneka kusebenze owaseAbidjan. Apho sidibene khona eCote d'Ivoire. Okay. Apho nidibene khona okanye apho nitshatela khona? Apho sitshatele khona. Okay. Now ibe yingxaki ke ngoku sibuye eCote d'Ivoire. Yes. Kwenzeke sobabini siyohlala eZimbabwe. Okay. Funa sidivosile ke ngoku. Okay. Iba lapho ngu-conflict of laws ngophi umthetho Kufuneka ekufuneka usebenzile. usebenzile. Ndinomthetho wami we-domicile of origin yami wase-South Africa. Yes. Ondigovernishayo in terms of customer of marriages and what. Nayo nowakhe waseNamibia. Kukhona lo sasithathe ngawo we-cause of action wase-Cote d'Ivoire. West-French. Yes. Now sise masingathi okay masiye eMozambique. Okay. Njengoba sise eMozambique, remember eMozambique kuzaba khona owapha wesiPhuthukisi. Yes. Ongafaniyo nale yethu. Nale Because esithathe ngayo ngwest French. Thina sobabini iNamibia neSouth Africa sobabini siyi-Anglo. Yes. Xa sifika kwelacala lasePortugal eMozambique okanye eAngola. Yes. Funa umthetho ke ngoku wePorto. Pha kwi-conflict of laws kuye kufuneke ke ngoku into bamhlambi xa ndifuna umdivorce okanye ndibaleke ndigoduke ndizomdivorce umthetho walapha eSouth Africa to avoid like conflict of laws njengoba kuzo-aplya umthetho lo we-country yam yakho. Okay. okanye ndibaleke ndibuyele eCote d'Ivoire kuthiwa ke ngoku lwapha yi-lex fori. Okay. Kulo where marriage was celebrated. Oh. Kufuneka ukuba ku-aplye yona because ngoku imithetho iyakhabana. Obviously umthetho wase-Cote d'Ivoire uzakhabana nolapha eSouth Africa because i-English owalapho wapha i-French. Yes. Owase-Mozambique i-Portuguese. Yes. Yeah. So iba khona ke iyacomplicate kakhulu njengodade wethu mhlawumbe xa betshatile nabantu bangaphandle iyasisokolisa kuba funeka ichithiwe. Okay. Ngoba ufumanisa into yoba mhlawumbi babetshatile lensizwa le more than ukutshata uthando yayifuna i-citizenship. Eke ndiyapho. Yayifumana for whatever reason mhlawumbi ebezofuna icapital apha eSouth Africa. Ebevile into yoba apha yakwazi ufika uvula isiphaza. Remember imali zalamazwe aziqinanga. Ufumanisa uba asoba ne-120,000 afike phakathi une-2 million yonke. Ayoqala ke ngoku ubomi obutsha goduke. Now into eba yiproblem ke ngoku xa kufuneka eseve ngamaphepha. Okay. Sibe singamfumani. Okay. And iye isokolise to an extent that ngamanye amaxesha ifune nominister. Uba kungenelele nominister for uba kuyosevwa amaphepha kula country yakhe of origin. And khona ekuthiwa yi-edital citation nayo i-aplayele court uba hey lo mntu yeyona ndlela elula ke sidla kofuna unqumla ngayo. Okay. Sithi lo mntu lwasimfumani lo ulahlekile. Asimazi uba wayaphi. But wagqibela uhlale eNorwood. Okay. So uzafuneka ngoku siye court siwenze application yoba masimkhangele nge-edital citation. Isivumele icourt sihambe siyo-advertise kwi-Daily Dispatch yale ndawo wayigqityelwe ehlala kuyo. So okanye uba khona isolezwe Norwood kuyo-advertise kwisolezo. So iye isokolise ke ngezo zinto la kufuneka ichithiwe leya imitshato because ixesha elininzi anditsho dadewethu sube bengathandwa but ixesha elininzi sube for i-convenience ye-citizenship. Yes. Woba umuntu awazi uba ahlale kakuhle apha emakhaya abe ngummi weMzantsi Afrika. Now uhamba masithi nditshate nalo mntu lo wangaphandle wayifumana nyani ke citizenship yakhe emveni koko ke ngoku uhamba singadivozanga iyandichaphazela into leba ndibe nomnye umtshato. Iyakuchaphazela kakhulu. Iyakuchaphazela because lamtshato remains valid and ixesha elininzi uwesi lower because
awukwazi nobisa njengale ngezi customary marriage ungakwazi utshata ungazi ube ne-certificate. Uzafika ukhatywe ngumatshini phaa kwa-Home Affairs kuthiwe Kuthiwe utshatile utshatile. nasi certificate. and enye into mhlawumbe singayi-advisa nabantu ndimane ndishara ne-experience ke case endikhe ndadibana nazo. Yes, yes. Lo sisi watshata kanti seyekhulelwe. Okay. Lo myeni wayirealize yaziwa nasebulaleni uba hayi mani wambithiswa ngubani bani Abantu ongenguya ngumyeni. engenguye umyeni. Okay. Umyeni ke ngobohlukana Mm. anani ubeyiva abadivorce abohlukana. Bohlukana. Okay. Wahamba usisi uyatitsha eBizana wasebenza iminyaka ke inoba ke mhlambi wabona ngathi lihlazo wahamba usebenza eGoli uyititshalakazi. Wasebenza pha for 33 years. Ubhubha kwakhe abantwana bakhe sebebadala banabantwana nabo. Mhla kufuneka encwatyiwe xa kuyiwa kwamaster kwafika pha bekhatywa abantwana kusithiwa hayi lo mntu utshatile makuze umyeni wakhe. Uyava umtshato wabo zangagqibe ne-8 months because wathi ba ayifumanela information but babe sebetshatile kwi-civil union. Abaye Abadivorce. ephepheni. Babeyile Babeyile ephepheni ephepheni, banayo yes. certificate. Okay, okay. But bathi ke ngokuba kuvele lento Wahamba phuma yakhe indlela. bohlukana Abaya ecourt. abaya court. Okay. Wayohlala 33 years usesegoli Mm. etitsha pha esenza ipension. Mm. Mhla wabhubhileyo ke ngoku abantwana bakhe sebebadala onayo waba nomnye umyeni wathini. Mhla wayibhubha xa ifika pha wacofa ikhompyutha kwamaster wathi hayi lo mntu utshatile nobani bani makuze ubani bani Ibe nguye ozofuma ube nguye ozosinika i-direction yoba makuyiwe left na okanye e-right. And you must remember umuntu one-burial rights is the surviving spouse. Okay. Okay. Ufumanisa uba thina sithi hayi thina singamampondo thina Ndiyapha. singama ogangata unyana wethu sifuna lale apha. Abe sithi uStella yena ubhebhe elikhalade besithi no I want to bury her here in Mbuqe. Uye ne-burial rights. So xa nditshatile ndachata in community of property nguye ngunkosikazi funeka bona bebuse unkosikazi ba mandibeke kweliphi icala. Yebo. Hey inzima lento yelo mtshato. So ke ngoba sose sigqithe kule ndawo yeba if ngu-out Naku-out as long as utshatile the surviving spouse yiyo ene-burial rights. hey inzima lefuneka mabamazala laa nto yongafuna umakoti ingathi funeka nibacingile ngomakoti nibabuse ngoba naba banamalungelo amaninzi. Now masiye ke ngoku kunento eyenhlukwana endakhe ndayiva nayithi tshe ngoba sizimamela yonke into ethethwa yapha phandle ethi ewe ndiye mhlawumbi wanditshata ndingaphangeli okanye mhlawumbi wandiyekisa umsebenzi ndayilaa nto kuthiwa i-housewife okanye mhlawumbi ndaphelwa ngumsebenzi. Now ubunguwe umuntu oprovidayo apha ekhayeni. Now siyadivorsa and idivorce yethu ayikabikho finalized sikwi-process yodivorce. Ndakhe ndathi tshe into ethi unelungelo lo ungenanto kulo mtshato othi ngeli xesha yabikho final le divorce ndondle kaloku ngoba andinanto. Inobunyani kangakanani loo nto leyo? Ayi inobunyani bungu-100%. Okay. Bungu-100% ngoba ze ndingayilibali le point yokubhenefitha ku-out of community of property. Okay. Okay. Apha inobunyani ngesizathu soba into eyenzekayo uba ngaba utshatile uyadivorsa even if uyaphangela naye but uthi in the meantime sidivorsa my life must not change. Put me Okay. where I used to Okay. be. Okay. Akwazi all of a sudden uthi ngoku bendiqhela uqhuba iPorsche yakho kuba sidivorsa ngokuthi mandiqhubhe ipolo because mina ndi-afford ipolo. Okay. Manibe ndinikwa ipolo iPorsche ngoku sisaxoxa lento ye-divorce singekayigqibi. Yeah. Ndibe ndihamba ngePorsche and abantwana akazukwazi ubuye eEast London eHudson azofunda apha engangelizwe high school. Makahlale pha yibubhatala ngokusisaxoxayo utsho ngumthetho. Yeah. Uba ke ngoku ndidicide le Porsche ndihamba ngayo ndiyakwazi uyithengisa ngosisaxoxayo? Awukwazi uyithengisa ingabikho final umtshato. Umtshato. Okay. Okay.
so ingabikho final I mean I-divorce. funeka iqala ibe final. Now emveni koba ibe final divorce awuqhubeki nondondla undondla kule period le singeka finalize divorce yethu. Iyaxhomekeka Okay, ukhona into ndifuna ekuthiwa siyapha. spousal maintenance. Ndifuna siyapha. Once wabethwa nge-spousal maintenance uyabhatala up until elo xesha icourt elidecidileyo. Yo. Uba ikunike u-lifetime life usengxakini, ibikunike i-10 years usengxakini, ikunike mhlawumbi 5 years because i-basis ithi makangatshintshi ulife wakhe ngenxa yoba wena umlahlile. Okay. Ubusele umqhelisile Obabu. ukuphila a-lavish life, umthengele iwigi nento zonke into zenziwa Yeah, ngosisi zibunewuniwe. Mm. But ke ngoku apha into bendifuna ukuba ndingayilibali nditatshe kuyo. Yes. Uxa utshate out of community of Eza property. benefits ibusithi uzayabuza. Yes. Out of community of property xa ndikuxela inyani ngoku ayikho into engu out of community of property. Ukhona emaphepheni. Okay. But if you are divorced noba utshate out of community of property uba ngeza kuwe unkosikazi wam aze kum athi hayi ke siyohlukana ke ngoku eyona nto ibuhlungu into sasitshate out ndithi ke ngoku thini bathi kaloku bendingaphangeli nophangela bendiyi-housewife ndithi so uthini lo mntu lo kuthiwa nje une-wholesale ngapha kuqumbu unomzu lapha eSouthridge omnye ungapha emyezo athi hayi kaloku yeyakhe because sasithathe out hayi siyawufuna lo seSouthridge izapha sibhala amaphepha Hayibo. because lo mntu i-court believes that ukuze ukwazi uba ube naso ezaa zinto uncedwe ngulo mntu Yo. because lo mntu ukhulise abantwana and nguwe owenze uba yena angabi naye eyakhe business. because kumdileya ngale nto yabantwana. Therefore mbeke kule ndawo bezaba kuyo uba ubungamdileya. Ngexesha sino out. Yes. Yo. Inzima into nomtshato. Now lemizuzu i7 okanye 5 ishekileyo. Mhlawumbi abantu abaninzi nasemakhayeni nala mentality mhlawumbi ethi silungiselela iyanhlukano sisangena emtchatweni. Mhlawumbi ungacebisa uthini abantu mhlawumbi bangalufuna apho ulwazi nemitshato before babe bayazibandakanya emtchatweni. Mhlawumbi ungacebisa uthini ngento enokwenza nemitshato kumuntu obukeleyo ngalomzuzu pha ekhaya. Inkosi kakhulu. Into yokuqala endingayicebisa into yoba ingakumbi abantu abangosisi Okay. xa efuna utshata naxa efuna utshato kubalekile bakwazi uqala ahlulele kwezo zinto. Okay. Uba uyafuna na utshato okanye nguye lo ufuna utshata. Okay. Uba nguye lo ufuna utshata kubalekile uba angangeni emtshatweni ecimele. Okay. Aqale afune amacebiso ngomtshato. Okay. Okay. Ibhlungu kakhulu into yoba utshate because into nje abantu abangosisi because ngabo ke shame abantu abanelove. Okay. Hayi kodwa ke Because ingxaki ikhona into ethethayo ngaba le love. Okay, kodwa masibesiye. Masibesiye. It's a topic of another day. For another day. Yeah. But apho ndiyakona kwinto ethi yena uzakwazi uba iba buhlungu xa kufuneke bethiwe kwi-divorce. Okay. Ibe inguye umuntu obeprovider. Yes. Inguye umuntu bakhona abantu abaqhuba imoto apha etawuni iBenz zamakhosikazi wabo. Abaphangeli kuphangela namakhosikazi. And nangoku njengoba ndisithi ngabantu abangosisi abasengxakini napha ejele ungafumani uyothuka phaya amabanjwa nawo sebebakrobele badlala ngabo. Bamane befaka imali phana amabanjwa mane bengathi ayabathanda. You must remember ke amabanjwa anaxesha lonke bakenza into pha. Uyakwazi ufowuna xa esiye lunchini, uyakwazi ufowuna xa engeti time yonke into amthi uyamkhumbula because akanamntu oncokola. Indaba xa sinohlala apha sivalelwe apha sonke ngokwapha singancokola ngezi zitulo sazi ba zingaphi siyazi ba zingaphi lentambo ingakanani ubude zingaphi ezitena ingathi phela i2 years besazi yonke into by heart lapha endlini siphele indaba. So xa ninalo muntu unomuntu womncokolisa yena ke shame usisi wabantu aqonda uba uyandithanda uyandithethisa ka 100 ngemini. So yiyo le nto ndiva ndisithi ngabantu abanelove iba buhlungu xa ebethwa kwi-divorce ufumanisa uba nguye beprovider le ndoda nguye oluzayo nguye kufuneka provide because mhlawumbi ngokwe-culture yethu amadoda supposed to provide
You understand? Yeah, Now ke apho bendisiya kwinto ethi mna bendingabacebisa abantu uba xa beza kutshata bakwazi ukuthetha nabefundisi 1. Okay. 2, umfundisi uzaba interpretela umtshato religiously and in the Christian sense. Okay. Okwesibini funeka baye kwezi ndawo kuthiwa ngoo-farmers kwazi uadvisor ze-social workers abantu bakwazi uba apreparishwe before aye emtshatweni. Now usogqiba afune mhlawumbi igqwetha Okay. elizamcacisela in an event kufuneka kohlukelwe uba what will be the consequences ukwenzela uba azokwazi ukwahlulela ukwazi uba okay sine-customary marriage, sino-in community of property, sino out of community of property, sibe no out of community of property with the antenuptial contract. Akwazi uba avuleke, akwazi uba angakhetha uba yeyiphi ezaba right for i-situation yakhe ne-situation ye-spouse sakhe. And also uba umuntu we-business naturally kubo umtshato right umnye ngu-out of community of property because xa befika bezobethwa for SARS and other things eziwisa abantu kwi-business ukwenzela into yoba bangabethwa bahambe ngenyawo kuthethwa nezihlangu at least zibe khona into ezikwaziyo uba baziprotecte through either abantwana or whoever. But if batshate in community of property mhlawumbe babethwa ngento yonke bobabini badityaniswa. And also bayazi ke osise emakhaya nalento yoba uba ngaba sitshatile in community of property abe esebenza yena mna ndiphelwe ngumsebenzi umntu wam wangaphandle nomntana naye uzafaka yena isupport nothi mna so funeka abhatale esa support xa inguye osebenzayo ndingasebenzi support andisebenzi usisifuneka emondleni. And also in community of property naxa kudivorcewa uyacomplicate. Okay. Nawe noba uligqwetha you got dragged in emotionally uba uyolwa kulaa feud nawe because on the other hand ufuna uprotect i-interest zale client ngamanye amaxesha ubuyibona uba le client i-unreasonable uthi xa uyi-advisor kanti ititshalakazi mane ifowunele e-staff room khona into kuthiwa si-staff room lo imane i-advisor phaa nawe uyayixelela welakho icala ngapha so iba yi-problem into ka-in community of property. In any case mna ngokwendlela endicinga ngayo noba ulungiselele iyantlokwana noba uyilungiseleli but the bottom line uba umuntu uyamthanda qha with or without in community of property or out of community of property. But i-problem kuxa kuphunywa emtshatweni xa kuphunywa kudivorcewa ingxaki kufa abantu kumtshato because umuntu uyajonga izinto azaziluza athi bazibona into azaziluza aqonda uba ngcono afe and xa isingcono afe abantu babelieve that ke kulula ubulala umuntu xa usiza nge-black magic libuthetha ngayo and all those things and zonke into ezenzekayo so and ke banesibindi abantu abangosisi also kulucala so ndizama ukuthi mna I would if bekuthiwa bekuyiwa ngokwam I would suggest uba abantu xa betshata batshate out of community of property without even the antenuptial contract so that kungazibe kuliwa into edibanisa abantu emtshatweni ndiyazi mna iluthando ingezo assets not uba umuntu abambelele emtshatweni andibambelele ku-assets because abantu sebehamba besifa nje kumane kusithiwa justice for ntombozuko kunxiba izitulo ezimnyama bangolukhoda it's because phaa uhlelele into engekhoyo because umandelwe yi-lavish life ayiphilayo abhulishwayo enziwa ipopayi kuyo athwane understand. Njalo ke mbukele ekhaya siyabulela kakhulu umkhulu wam for into yobana ube lapha namhlanje uzosicacisela ngala mitshato mhlawumbi ke ngokukhona umuntu okubukeleyo pha ekhaya otshoyo into yobana noma ndiyafuna into yobana ndimelwe kulaa tata kwiingxaki zam mhlawumbi ufumaneka njani wena uMr ufumaneka njani kwicala loba amele umntu? Ndiyafumaneka kumakhasi onxibelelwano kuFacebook ndikhona uzincedile Tiya ukhona nozincedile Tiya Incorporated Attorneys ku-Facebook ndibe khona naku-Instagram ndithe nakhona naku-TikTok okay ufumaneka kanjalo ndiyafumaneka nakanjalo nkosi kakhulu lowo ke uMr Zincedile Tiya iofisi mhlawumbi indawo nini office
iofisi yethu lapha eStanford Terrace number 79 apha eMthatha. Nkosi kakhulu Mr Zincedile Dtiya lo besincokola naye ngemiba yemitshato ngethemba loba ufundile ke nawe mbukeli weCups podcast namhlanje izinto ezimalunga nemitshato. Lento ayikho lula, yithi ke eyona nto esiphuma nayo xa uzawutshata dibana nomfundisi, dibana nabantu abazi-counselors mhlawumbe bezi-social workers, ukhangele negqwetha, ucebiseke ngohlobo olululo phambi kwento kokubana wena uhambe uzithele emtshatweni. Kodwa kuthi into ibalulekileyo neyona nto mayitshatelwe luthando, ingabi zizinto ezi-materialistic, into yobana utshatele ezo zinto ezo ngoba mhlawumbi ingaphetha ingekho ntle loo nto leyo. Masidibane kwenye episode elandelayo, qinisekile mhlawumbi into yoba mhlawumbi ingabe ingeyindimanga kodwa ziyeza nezinye episode. From mna uLutho Mthukwane neCups podcast, thank you so much. Masidibane kwixesha elizayo.